Nā, ko Ērima Hēnare tētahi o ngā pou ahurewa o Te Wiki o te Reo Māori mō te hia tau. He mea whakamahara ia i roto i tētahi kawemate mōna i te whakarewatanga o Te Wiki o te Reo Māori ki Waiwhetū Marae. I kōrero a Te Karere ki tāna tama, arā, ki te māngai tōrangapū o Tāmaki, ki a Peeni Hēnare, rāua ko te tangata kua piki ake nei ki tōna tūranga i Te Taura Whiri i te Reo Māori, a Wayne Ngata. E mihi ana ki te toa tūranga rau me ōna uri i kawe mai i tōna mate ki Waiwhetū marae. Kei tēnei tūranga o te mihi ki tēnei toa ehara i te mea ko te hokomaha toa kaipakanga nei mō te reo Māori, ā, ka kī atu, ā, ka pai. Mō te katoa o te whānau Hēnare i tae atu, me te katoa i rongo atu ki runga i te pouaka whakaata, ana, koia pea tētahi Kōrero hou kua rangona e rātou. Mai ngā mahi ā-iwi ki ngā mahi mō te motu i Aotearoa, i tāwāhi rānei, i kaha a Ērima Henare ki te pakanga mō te mana me te mauri o te iwi Māori. Ka kī, ka kī mai ia ki ahau, Ko te tangata e kore kaha te tātai atu ki a Rāhiri ka kī atu ehara i te tangata he hōiho. Me te aha kua kitea tērā i te rā nei ki roto i ōna uri. Ahakoa te kotiti haere a Pāpā otirā mātou, ko te toka tū kei roto i te whare, ko te reo Māori. Heoi, hei tā te heamana hou o Te Taura Whiri arā a Wayne Ngata, ahakoa ehara ia i a Ērima, ehara hoki a Ērima i a ia, kei te whāia tonu ōna tauira. Ko ana kupu, ko wana tohutohu, ko ngā kupu hoki a Matutaera, a Tīmoti, a Patu, katoa katoa, ko mau i a au, hei āwhina. Ka noho mokemoke a mātou, otirā tātou, nā te korenga a Pāpā, engari, e hoa, Nui ake te kaupapa o te reo. Ko tētahi o ōna mahi whakamutunga nōna e ora ana, ko te whakatū i te He Puna Whakarauora, he kaupapa kohi meka rangahau 8 miriona tāra te wāriu, e pā ana ki te whakarauoratanga o te reo. Te Atiawa arohanui ki. Hei oranga mō ngā uri whakaheke. Manawa Wright, Te Karere.